Salam alaikum, deuxième vidéo pour la résolution des équations cos en utilisant le cosinus dans un intervalle bien choisi. Alors on choisit que le x appartient à l'intervalle moins pi fermé et que le cosinus de x est strictement inférieur à moins racine carrée de 3 sur 2. Vous devrez toujours bien savoir que pour la résolution des équations de ce genre, il faut passer par la résolution des équations dans l'intervalle choisi. Eh bien, on a cos x est égal à moins racine carrée de 3 sur 2, donne et cos pi sur 6 est égal à la racine carrée de 3 sur 2, alors le cosinus de x est égal à moins cos pi sur 6. Vous ne devrez pas du tout faire passer le moins ici. Ça se fait avec le sinus. Donc, le cosinus de x, il est égal à cos de quoi? De pi moins cette valeur qu'on a. Alors, le cosinus de x, il est égal à cos, rendre au même dénominateur, calculer, et vous allez trouver le 5pi sur 6. On a donc soit que le x est égal à 5pi sur 6 plus 2kpi, ou avec le x est égal à moins 5pi sur 6 plus 2kpi. Voilà. Avec le cas toujours élément de z. Eh bien, cherchons maintenant, ça ce sont les solutions dans R. Cherchons les solutions dans cet intervalle-là. Alors, soit qu'on les trouve à partir des encadrements, ou bien tout simplement en cherchant à donner à K des valeurs. Vous voyez que si on donne à K la valeur 0, on trouve 5pi sur 6 qui appartient à cet intervalle. Et si on donne à K ici la valeur 0, on trouve moins 5pi sur 6 qui appartient aussi à cet intervalle. D'autres valeurs autres que 0 ici et là, on n'arrive pas du tout à trouver des valeurs qui appartiennent à cet intervalle. Donc on a seulement deux solutions dans l'intervalle moins pi pour l'équation cos x est égal à moins racine carrée de 3, c'est le 5pi sur 6 et son opposé moins 5pi sur 6. Bien pour k égale 0, on a le x est égal à 5pi sur 6 qui appartient à l'intervalle moins pi. Et encore, pour k égale 0, on a le x il est égal à moins 5pi sur 6 qui appartient aussi à cet intervalle. Voilà. Maintenant, la résolution à l'aide du cercle trigonométrique. باستعمال الدائرة المثلثية. Je construis un cercle je choisis le repère, voici l'origine, voici le i, voici le j, le i', j'. Le i sur l'intervalle il est lié à 0. Le j sur l'intervalle choisi il est associé à pi demi. Et le i il est associé à pi ou encore à moins pi. Et le J', le symétrique de J, il est associé à moins pi demi. 5pi sur 6. 5pi sur 6, c'est 150 degrés. À l'aide du rapporteur, vous placez le point que je vais désigner ici par
son abscisse curviligne 5π sur 6, sont symétriques par rapport à l'axe OI, ça sera moins 5π sur 6. Et bien ici c'est moins racine carrée de 3 sur 2. Je change ici ce qu'on a. Je vais prendre supérieur. Eh bien, supérieur, ça correspond à cet arc. Eh bien, là, on va bien prendre cette partie, cet arc du cercle. Qui correspond à ces points qu'on a ici. Eh bien, le S est égal de 0 à 5π sur 6 ou bien de moins 5π sur 6 à 5π sur 6. On n'a pas égal, donc l'intervalle solution, c'est ce qu'on a ici. Voilà, de moins 5π sur 6 jusqu'à 5π sur 6. Avec le tableau de signes, جدول الإشارة. جدول الإشارة. Il y a le x et le cos de x plus racine carrée de 3 sur 2. Il y a le moins pi, ici c'est le pi, le moins 5π sur 6, pi 5π sur 6, ici un 0, de même ici, entre moins 5π sur 6 et 5π sur 6, il y a le 0 ici. Remplaçons ici par 0. Ici, pourquoi pas. Le cosinus de 0, il est bien égal à 1. Le 1 est positif, la racine carrée de 3 sur 2 est positif, alors ce sera un nombre positif. Et ici, ce sont deux signes. Nous, on veut avoir le cosinus de x supérieur à. Donc supérieur, ça correspond à ce qu'on a ici. Donc c'est l'intervalle de moins 5π sur 6 jusqu'à 5π sur 6. Et les deux bornes n'appartiennent pas. Voilà. نعاود نشرح بطريقة ربما أكثر توضيحا. في الوقت اللي كيطلب لنا أننا نعطيو الحل ديال المتراجحة مثلثية والآن باستعمال الكوسينوس، نفكروا أننا نحلوا واحد المعادلة في المجال الذي هو محدد، يعني في هذا المجال كوس إكس يساوي هذا العدد، وبالتالي نذكر على أن كوس بي على 6 كيساوي جبر مربع 3 على 2، وهذا يترتب عنه أن الكوس ديال اكس كيساوي ناقص اللي كاين عندنا هنا كوس بي على 6. هذا الناقص ما يمكنش ندخلوها هنا ونقولوا ان كوس اكس كيساوي كوس ناقص بي على 6، هذا خطا. خصنا نقولوا على ان الكوس ديال اكس كيساوي الكوسينوس ديال بي موان بي سور 6 كي نضرب كوس 5 بي سور 6. ابتداء من هاد 5 على بي على 6 غادي نعطيو الحلول ديال المعادله كوس اكس كيساوي ناقص جذر مربع 3 على 2 في ار. إذا فالحلول هي إكس يساوي 5 بي على 6 زائد 2 كابي، حيث ك عدد صحيح نسبي، أو أن إكس يساوي ناقص 5 بي على 6 زائد 2 كابي، دائما ك عدد صحيح نسبي ينتمي إلى زد. هذه كتمثل حلول في ار. حنا كنبحثوا عن الحلول اللي كاينه في هذا المجال هذا، وبالتالي خصنا نفكروا أننا نبداو نعطيو لك واحد القيم بحيث نحصلوا على الحلول اللي كاينه هنا، أو أننا نديروا تأطير
نديرو 5 بي على 6 زائد 2 كا بي محصور بين موان بي اي بي et on trouve D ou bien une valeur de K et ainsi de suite. Et de même pour ce qu'on a ici. ولكن كنلاحظ على انه الا بدينا كنعطيو الكا واحد الخيام كنوصلوا بسهوله الحلول اللي كاينه في هذا المجال هذا. فلا عطينا الكا قيمه واحد وجوج وثلاثه واربعه فراحنا كنخرجوا على هذا المجال هذا كنفوتوه. وبالتالي نعطيو الكا القيمه صفر كنلقاو 5 بي على 6 اللي هي صغر من 6 بي على 6 اللي هي بي. اذا حل مقبول في هذا المجال. ثم إلا عطينا الكا القيمة ناقص واحد غادي نوصلوا لواحد العدد اللي هو خارج هذا المجال سالب صغر من ناقص بي. إذا كتبقى أن الحل الوحيد اللي كنحصلوا عليه انطلاقا من هذه النتيجة هذه هو 5 بي على 6. وبنفس الشيء إلا عطينا الكا قيم موجبة أكبر من صفر فكنحصلوا على أعداد اللي هي بعيد خارج هذا المجال. نعطيو الكا القيمة صفر كنلقاو ناقص 5 بي على 6 اللي هو اكبر من ناقص 6 بي على 6 اللي هي ناقص بي. وبالتالي فهذا حل مقبول في هذا المجال. كيبقى اننا وجدنا فقط جوج ديال الحلول اللي كنحدوها على الدائره المثلثيه. ها بي على 5 بي على 6 والمماثل ديالو بالنسبه للمحور ديال المحور او اي اللي هو بالنسبه لنا محور الافاصيل اللي هو ناقص 5 بي على 6. بغينا ان وهنا بالضبط كاين ناقص جذر مربع 3 على 2. الاعداد اللي كبر من ناقص جذر مربع 3 على 2 على المحور او اي كاينه هنا بالضبط. وبالتالي اللي هي كاينه هنا في هذه لابارتي اشوغي فهاد لابارتي اشوغي كتوافقها نقط على الدائره المثلثيه اللي هي اللي خديتها بهاد لابارتي اشوغي او انني عندي واحد اللون غندير هاد لاخك هذا بواحد اللون متميز. اذا فاذا بغينا الحلول فراحنا كنمشيو من ناقص 5 بي على 6 مرورا بناقص بي مرورا بالعدد صفر مرورا بي على 2 وصولا الى 5 بي على 6. وبالتالي المجال اللي هو حل ديال هاد المتراجحه في ناقص بي كيكون هو المجال المفتوح من ناقص 5 بي على 6 الى 5 بي على 6. ممكن ان نصل الى هذه النتيجه دون رسم الدائره المثلثيه. يكفي أن نرسم جدول الإشارة من سطرين. السطر الأول يخصص لإكس والثاني يخصص لكوس إكس زائد بي على 3. لماذا زائد؟ لأن هاد ناقص جذر مربع 3 على 2 إلا مريناها للطرف الآخر كتولي هنا زائد. وكنحدوا على هذا الجدول ناقص بي و بي وبالضبط كنحدوا القيم اللي حنا وصلنا لها هنا اللي هي 5 بي على 6 وناقص 5 بي على 6. متفقين معايا؟ بين ناقص 5 بي على 6 و 5 بي على 6 يوجد العدد صفر، يوجد العدد بي على 3، يوجد العدد هنا لا. إذا ناقص بي على 3 كذلك موجود هنا. وبالتالي إلا عطينا الإكس القيمة صفر وحسبنا فكنعرفوا أن الكوسينوس ديال إكس هو ديال صفر هو واحد عدد موجب وجذر مربع 3 على 2 عدد موجب المجموع ديالهم عدد موجب. هاو إذا إلا درت هنا بلس فالإشارات كتمشي التيرناتيف بالتناوب. بلس كتكون سبقتها موان وبلس كتكون من بعدها موان، وهذا هو اللي كيعطينا المجال نفس المجال اللي حنا كنحصلوا عليه هنا هو نفس المجال اللي حصلنا عليه بالدائرة المثلثية. كنتمنى أنكم تكونوا فهمتوا هذا الشرح وانتظروا مثال ثالث دائما باستعمال كوس، ولكن يجب أن ننتبه أكثر. N'hésitez pas à partager ce travail avec vos camarades afin que tout le monde profite. Merci.